Гениалон ирон поэт, нывгӕнӕг ӕмӕ публицист, йӕ адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы цытӕн горӕт Черкесскы нывты галереяйы уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барисы персоналон равдыст. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕ федтой уымӕн йӕ рӕсугъд нывтӕ ӕмӕ графикон куыстытӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц романтик ӕмӕ патриоты миддуне. Нывгӕнӕджы сфӕлдыстады сӕйраг темӕтӕ сты Хуссар Ирыстоны трагикон цаутӕ ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл ирон адӕмы тох. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын ӕви иуыл ахсджиагдӕр сарӕзтам Къостайыл иллюстрациятӕ, мӕнӕ Чернобылы иллюстрациятӕ ӕмӕ ӕстӕр живописӕй дӕр нывтӕ, хурӕнтӕй кӕй фӕхонынц, уыдон. Уыдоныл дӕр сарӕзтон стыр нывтӕ ӕмӕ уыдон дӕр равдыст ӕрцыдысты. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты нывгӕнӕджы куысты иу хай, уыдон сты Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕм гӕсгӕ иллюстрацитӕ, афтӕ ма ӕндӕр рӕсугъд графикон куыстытӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц ӕрмӕст хӕдбардзинады сӕрыл ирон адӕмы тох нӕ, фӕлӕ ма райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъддзинад. Мӕ нывты равдысты та ӕз равдыстон Хуссар Ирыстонӕн сӕ рӕсугъдзинады ӕрдзы хорздзинӕдтӕ. Афтӕ ма равдыстон ӕнудӕс азы Хуссар Ирыстон уӕззау уавӕры кӕй уыди, ахӕм нывты равдыстытӕ дӕр. Нывгӕнӕджы сфӕлдыстады стыр бынат ахсынц ахӕм уацмыстӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц абоны Ирыстон. Уыдон сты «Открытие тоннеля», «Стыковка», «Семья», «Старый Цхинвал», «Портрет Дзерассы». 1990 1992 азты нывтӕ та баст сты гуырдзиаг-ирон ныхмӕлӕудтытыл ӕмӕ семыцаг сты рыст ӕмӕ карст протестӕй. Гӕбӕрайы фырты пъалитра райдианы ауайын кӕны адӕймаджы уд бур ӕмӕ сырххуызтӕй, фӕлӕ иу минуты фӕстӕ адӕймаг бамбары, йӕ куыстытӕ фыст кӕй сты ирон тырысайы хуызты. Урс ӕвдисы сӕрибардзинад, сырх хъару, бур куырыхондзинад, ӕмбарын кӕны нывгӕнӕг йӕхӕдӕг. Гӕбӕрайы фырты пъалитра афтӕ сойджын, хурдзаст, ирд ӕмӕ хъӕздыг у, ӕмӕ цыма аивадуарзӕг бахауа ӕндӕр дунемӕ. Иу хастон иу 100 нывы бӕрц, куыд живопись, афтӕ графикӕ дӕр. Залтӕ тыхджын рӕсугъд залтӕ уыдысты. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, кусджытӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ, ӕппындӕр ӕз нӕ бафыдӕбон кодтон, иууылдӕр сӕхӕдӕг рӕсугъдӕй афтӕ дзӕбӕхӕй архайдтой ӕмӕ нывты иууылдӕр сарӕзтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мадзалы организатортӕ уыдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы культурӕйы министрадтӕ. Гӕбӕраты Барис уӕлдай тынгдӕр банысан кодта хъӕрӕсейӕгты хъарм химӕрайст. Стыр бузныг уал мӕ фӕнды уымы адӕмӕн, сӕ директорӕн, сӕ администрацийӕн, галереяйы, стӕй зӕххыл бадынмӕ нӕ уагътой, стӕй сӕ общественность иуылдӕр бацыдысты мӕ. Зӕгъын мӕ фӕнды Министерство культуры Зураб Зелимханович у, йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Черкесскӕй Лобӕйы хъӕумӕ у 11 ӕви 15 километры. Ӕмӕ тымбылӕй дыууӕ автобусы загуырдӕм ссыдысты адӕм, ирон адӕм. Уӕдӕ уӕлибӕхӕй, уӕдӕ хорз йедтимӕ, се скъолайы адӕм иууылдӕр. Стыр бузныг сын загътон уӕддӕр. Нывгӕнӕг хицӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы къухдариӕгадӕн. Уӕлдайдӕр нӕ президентӕн финансовый хъуыддӕгтӕн баххуыс кодта. Партийы ныхасӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ баххуыс мын кодтой. Ӕмӕ, конечно же, Министерство культуры куы нӕ бакуыстаид, уӕд ӕз уырдӕм нӕ ацыдаин. Хъӕрӕсе-Черкесийы равдыстыл дзургӕйӕ банысан хъӕуы ӕмӕ Гӕбӕраты Барис фыццаг хатт кӕй нӕ уыд ацы республикӕйы. Дыууӕ азы размӕ уый йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ ӕрцыд Хъӕрӕсейаг районы Хетӕгкаты Къостайы хъӕумӕ, цыран сорганизаци кодта сывӕллӕтты куыстыты равдыст. Гобозтагондӕ Бететы Алим информацион рауагъд абон.